welcome back to my channel. So hari ini aku bakal membuat squishy sebanyak ini. Yang pertama aku punya 2 LED rainbow. Seru banget. Next aku punya ini squishy fun. Aku juga punya satu lagi sih, satu lagi squishy fun. Yang ini tuh squishy fun kawaii Swiss roll. Ini seru banget. Kalau ini squishy fun kawaii cream squishy dan ini telur. Terus apa ya? Next aku punya ini kunci di dalam got, tapi ini sudah defect makanya aku itu potong jadi banyak squishy. Next aku punya jumbo ice cream. Ini lumayan slow. Next aku punya jumbo panda ban. Ini juga lumayan slow. Ini apa? Next aku punya ini Andy Johnny Cat. Next aku punya 2 pineapple. Oh, kayak LED mango. Next aku punya ini strawberry. Yang ini strawberry juga tapi replika garden strawberry. Next aku punya ini 2 owl, yang gold dan yang kuning tapi sudah dicoret-coret. Sorry. Terus next aku punya Punimaru animal ban yang husky. Ini yang bawah ini lamp. Yang bawah ini tuh apa itu? Jumbo apa ya? Aku nggak tahu sih sebenarnya. Next aku punya Oracle the Tiger Head. Slow banget. Next aku punya ini Twilight Twin 2, yang satu cewek, yang satu cowok. Next aku punya ini Creamy Candy Lollipop sama Mini the Well. Ini personnya kepingin ini sih. Next aku punya Pier. Sorry ya guys, tadi tuh aku ininya berbunyi terus. Next aku punya Jumbo Liraku Malu. Next aku punya ini gigi atau Peach dan ini ketengkang. Ini harganya 125. Slow. Segini saja baunya ini. Next aku punya emoticon band 2. Ini keras ya guys. Next aku punya Wow Dreaming Sheep. Tapi sih ada yang baru sih. Wow Dreaming Sheep. Next aku punya pada sandwich. Next aku punya tuh atau gigi. Ini dari cocok ya mata sama mulutnya. Luka ini. Tapi ini jadi fake parah. Next aku punya emoticon pen dan ini orange. Next aku punya Gudetama ban. Ini es krim dan telur. Enggak tadi ya guys. Next aku punya Melodicon. Sorry ya guys, aku salah.
Next aku punya croissant bread. Lumayan slow. Yang terakhir aku punya emoticon ban. Kayak tadi. So ya guys, itu video dari aku. Di subscribe dan di like ya guys. Bye.